Witajte, to są moje strzoda, a ju rocią na sobotę, w sobotę 12, rocią na mój kanał na YouTubie, będzie premiera mojej nowej pieśni, która się nazywa Moje Kaszuby. Będzie tam mogła posłuchać, jak i obejrzeć klip. Słowa do tej pieśni napisał Tung Fupka, dla mnie to jest mister. Jeżeli chodzi o pisanie tekstów do pieśniów kasiepskich, za to mu bardzo mocno chcę podziękować. Tunku, ja Cezary weszła jeszcze dwie pieśni do napisania. Dla mnie Tung to jest mister, jemu wysyłam teksty do napisania, a nie mnie pół godziny i Tung mu mnie napisane po kasiepsku, tak chutko to mu idzie. No i za to mu wielki Bóg zapłat. Chcę też podziękować mocno Jackowi Fupka. Ja nie będę go dać za co łędwi. Bardzo mocno mnie pomógł w realizacji tego klipu. No i co, największy Bóg zapłat. Chcę też mocno podziękować sponsorom tego klipu, bo jakby nie ich pomóc, tego klipu by nie było. I zaczynamy. Wielki Bóg zapłat dla was, te skrzypłewści, i własne skrzypłewści. Oni mają park miniatur, park gigantów w Stresie Budze. My też nagrywali klip w Stresie Budze, bo jakby ta pieśnia, tam jest porównanie całego świata do Kasiebów, a w Stresie Budze w parku miniatur my mamy cały świat. A też muszę wam marzyć, że skrzypkowscy bardzo fajnie gadają po Kasiebsku. Drugim sponsorem tego klipu jest firma Cygert w Wigłada Sarakłejsku. Chcę też wam narzeknąć, że jak ja jechałam na spotkanie do firmy Cygert, spotkanie z szefem i kierownikiem tej firmy, to łeno było po Kasiebsku. Jeden i drugi gdy po Kasiebsku i tak rychtych, tak przód było na Kasiebach, że w siatce gdyle dosa po Kasiebsku, nawet jak oni gdyle ładetkach. Moja uwaga też zwróca fana to jest flaga, fana Kasiepsku na budynku firmy Cygert. To są bardzo chwili, że tam i można pogadać po Kasiepsku i też jest fana Kasiepsku. Następny ma sponsora ma Danuta i Ireneusz miejsce z przodkływa na delikatesem Maxi Xavier. Za to wielki Bóg zapłat, że swoje ledze włączywają są w pomoc takich projektów kasiepskich. Dla mnie to jest bardzo ważne, bo za muzykę płacą a jeżeli chodzi o klipy, to ja muszę szukać sponsorów, żeby taki klip też zrealizować, żeby nie dość, że łysie mogą posłuchać, to łysie mogłyby webzyrać. Wielki Bóg zapłać. I też chcę mocno podziękować firmie Weź Dostawcze, bo oni uprzystępnili mnie na dzień kręcenia klipu autobusa. No i ty się mogła potem pojeździć z tym busem, ale to ja zrobię dla was postępnego vloga, jak kasiepsku influencerka pierwszy rozprowadza busa. No nic, wszystkim wielki Bóg zapłat, że wa pomogła w tej dla mnie bardzo ważnej sprawie kasiepści, że wa jest ta Kasieba ma go po kasiepsku i że wa i firmy są taci pro kasiepści, to są bardzo chwili. Chcę też rzeknąć, że z tym firma ma moja współpraca na tym klipie są nie kończy, a idzie dalej. Rocią do webzyraniu vloga z nagrywania tego klipu. Jedziemy? Po autu! Jedziemy po autu do firmy Weź Dostawcze. To oni sami jeździą, my jesteśmy w Załęzim. Będziemy nagrywać klipa, no i bierzemy auto z Załęzigłe, bo dziś nas jest więcej, ale my pojedziemy czerwonym. To jest na pewno. Skręć w lewo. Następnie skręć w prawo. Okej. Co tu się dzieje? Dokąd jedziemy? Jedziemy nagrywać klip. Stadninia. Witaj też. My jesteśmy teraz, że tak gdzie? W Kuelanie. Jesteśmy w Kuelanie. Juwa ma po jakuś moich największych fanów. Zresztą. Ładnie uciekają. No i nic, i zaraz będziemy jeździć na kłaniu. I łani biją kłanie. Jest pytam, gdzie są moje kłanie. Ale to jest piękne.
Będziesz gadać po kasiapsku? Kasiapsko nie rozumiem. Taci mały chłop, taci wielki kuń. Taku wielku białka, Nie chcę wszyscy. taci mały kuń. Witam, tutaj Mateusz Bulman. On dzisiaj się robił w Radio Kasiab. I stąd go znają. A teraz nie tu. Mateusza Bulmana wszyscy znają. Dobry dzień. Czekaj. Błelu mnie uda. Tak mnie błelu To kuń musi powiedzieć. A kuń co powie? Nic nie powie. To nie kato. A co ty tam robisz? Po kasiapsku, po polsku, po kasiapsku. Łyblaku są. Spada studka i wodze pewnie. Chcę jednego wawina. Teraz myśmy z winem wody. Ja to zresztą nie dam. Nie obyciś swojej kreści przez 2 lata tego. O! Jeby Baro chce, żeby mój chłop miał wiadzi kałden, a nie ma. Lecimy? Lecimy dalej. Robimy. Teraz jedziemy do Strasi Budy i będziemy tam też kręcić klip. I ja bym chcę powiedzieć, że mamy auto weź dostawcze z Zamądzie, bo pole przedpływa i to auto jest bardzo wygodne, bardzo mocno wydają kasiepską influencerkę. Ten szybki make-up. Kaszubska influencerka. Szybki make-up, czekaj, widzę, że znasz, to prawie techniczny. Techniczny. Ja są teraz techniczne, no, ale afera się skończyła, teraz tylko sprawy techniczne. To jest stara, wiesz? Kurde, szybko nagrywamy, bo się robi stara. Co wszystko nagrywa. I to nie łeb to sobie nie potrafi zachływać, niech ledzy to widzą. Dzisiaj jest jak najlepsza kasiepską influencerka, taką youtuberka, instagramerka, facebookerka. Co masz tam w ręce? Kurpę, ja mam teraz kurpę i z kurpą idziemy pod wieżę Eiffla i tam będziemy grać ten klip, nie? Jak jest po kaszubsku, idziemy pić kawę. Idziemy pić kawę. Była kawą, w Polsce mnie a jak w Polsce to w Kasiepsku mnie Nie umieram. Zawsze tam zrobię. Nie rozumiem się. Tylko nawet jakby... Działka jest... Teraz tak, już sprawdzam ładę, bo mój chłop pod kamerę je mój bardzo ze mną i jemu chcę powiedzieć, że to nie jest tak ze mną.